20 bosor to kok cherai se. Bong poribaro koijon borok? Bong poribaro tabuk buma masa. Chwng tini Bidyabil Village Committee o phailaijak Kasarambari Bidhan Sabha Kendroni. Omo ADC constituency klaio chini borom gwnang Ananto Debbarmani, bobo orono tongo hai se. Mo Dinesh Debbarma ni nok, bini buma chini chwngmain bwchalaijak tabuk. Bo thangnai 5 din age kwchangwi kombol rok short wngmani bagwi kwchangwi no lumwi bo thwikha hai se. Bini family omo nugwi chwng tini MDC saheb bai phailaikha. Oro sub zonal ni chairman Taposh Debbarma tongo, chini zonal ni vice chairman Khogesh Debbarma bo tongo, village ni chairman saheb bo oro tongo, YTF ni Tipra Motha ni warriors rok bo chwng bai o local ni tongo. Chwng kuno khlai maya phano Dinesh Debbarma ni poribar ni gana bwchanani bagwi chwng phaikha. Ebong chini pokho theke 10,000 rupees borokno chwng rwkha. Bini sraddho ba ja ja khlaina nangma bo khlaithung. Plus tei tinta blanket, kwtal blanket, heavy blanket chwng rohornani bagwi bo kok rwkha. Oroni Manoj Debbarma tongo, bono daitto rijakkha je zonal office theke tinta blanket, heavy blanket, a blanket borokno rwnani bagwi. Aswkno.